Continue, bisimilla. Alamaniyo de, a keta kawakuwo ti. Kaatu, ŋa leetaroo soto jaŋ nuŋ komantaa siyaata. I ka ɲininkaa le, nene maŋ soŋ ka a jaabi. Bari saayiŋ n be wakiili la doroŋ, ŋa a jaabi. Kaatu, i ye a jaabiribaliyaa fanaŋ maŋ koyi. Dëgg Yàlla, ka lafi kayiroo la, fo kayiroo ye i samba jahanama, wo fanaŋ ŋa a miira kayiroo maŋ jara. A maŋ jara. Ka lafi ka hadamadiŋo horoma, fo horomoo ye i samba jahanama, a maŋ koyi. Anduŋ kiilaa ye a fo hadiisoo kono ko moo wo moo ye i ɲininkaa kuu la, i ye a daliiloo loŋ, i maŋ a jaabi, alkiyaama loo luŋo, i be jahanama nene la le. Woto koleyaata baake. Yaa, bari meŋ keta, wo lem ɲiŋ ti ko tumoo meŋ na i ka la ɲininkaa la nuŋ, ɲininkaaroo be kandiriŋ. Doolu ka i la motoolu boyindi faŋ fo Kombo Gunjur ka naa n tara jee. Meŋ ye wo ɲininkaaroo kandindi nuŋ, wo le ye a tinna nuŋ n buka moolu jaabi. N maŋ lafi nuŋ ŋa fitinoo balundi. N ko moolu ye ko ali si n so fo ɲaato ŋa jaabiroo ke. Ɲiŋ kuwolu tenkunta. Ala la laɲinoo to biriŋ kuwolu bi naa tenkuŋ na, ŋa laahidoo dii nuŋ faŋ ko futuwo bundaa to n lafita conférence o ke la jee, moo doolu ye Birikama kono. Wo maariwolu be jee hani bii. Bari Ala la laɲinoo to janniŋ wo conférence o be ke la, kuu naata ke miŋ ye a loŋ ko daal n maŋ wo conférence o ke noo kotenke. Kaatu niŋ ŋa a ke, a niŋ kooma kumaroo le bi naa muluŋ na. Anduŋ ŋa a je ko ntolu bee mu kiliŋ ne ti doroŋ. Moo wo moo, Annabilaa, m maŋ a loŋ fo Annabilaa Huudu lem fo Saalihu, ŋa a miira Saalihu lem. Annabilaa Saalihu ye meŋ fo nuŋ ko, in uridu illa al-islaha. Ŋa feŋ wo feŋ fo dadaaroo la, ka lafi dadaaroo la doroŋ, wo le ye a tinna ŋa a fo. Wo conférence o fanaŋ niŋ ŋa a ke nuŋ, ɲoo soosooroo walla ka moo baatara walla ka moo dooyaa, wallahi wo te a tinna ŋa a ke. Ka lafi doroŋ tooɲaa ye koyi, n pareeta wo le la nuŋ. Bari janniŋ n be wo ke la, kuu naata ke miŋ ye a loŋ ko balafaa kuwo lem, miŋ ye a loŋ ko n bee ka wo le batu. Ŋa a je ko niŋ ŋa ɲiŋ conférence o ke daal a niŋ kuu koteŋ ne ka muluŋ, n naata a baayi. Bari Alamaniyo, bii n be wakiili la le ŋa a jaabi. Inchallah. Niŋ meŋ ye feŋ soto jee, ye n safee, ŋa ɲoo maakoyi jee, n kana ke ɲoo bataroo ti. Wo lem ŋa ɲoo maakoyi doroŋ. Ka ɲoo batari. N kana ɲoo batari. Ŋa ɲoo maakoyi doroŋ misilimeyaa kono. Alamaniyo, ŋa Mandinka keebaalu ɲininkaa, Alamaniyo ka taama ɲaadii le? Mandinka keebaa jamaa ye a fo n ɲe. Ŋa Kombo keebaalu ɲininkaa le, i ye a fo n ɲe. Ŋa Ɲoomi keebaalu ɲininkaa, i ye a fo n ɲe. Ŋa moo doolu ɲininkaa, wolu mu Jaarankoolu le ti, i ye a fo n ɲe. Ŋa doolu ɲininkaa, wolu mu Kaasamasinkoolu le ti. Woto ŋa Mandinka duu ɲininkaa le, muŋ ne mu Alamaniyo ti. Ŋa baasu ke jee de, kisikisiroo. Ŋa a ɲininkaa, ŋa a tara, i la fasaroo bee mu kiliŋ ne ti. I ko Alamaniyo wo le mu ɲiŋ ti ko, moo le ye moo je, a ŋaniyata ɲiŋ na a yeloo niŋ wo kendiŋo la yeloo ye ɲaamo. Misaali fee, a la daajikoo le ye i ɲaa faa. I lafita ka i diŋo dii a la. Ŋaniyoo la danna tamboo naŋ. Wo ye a tinna kendiŋo ɲanta naafuloo meŋ ke la nuŋ, ite naata wakiili ye wo naafuloo bondi, i ye a ke kendiŋo ye. Futuu naafuloo bee. Bee, haa. Wo koolaa futuwo ye siti. Mandinka keebaalu bee ye ɲiŋ ne fo n ɲe ko ɲiŋ ne mu Alamaniyo ti. Wo kamma la n baadiŋolu, Alamaniyo daata le nak. Alamaniyo, kuu daariŋo lem, jaizun. A daata le. Ismaila, muŋ ne ye a tinna a daata? Wo lem ɲiŋ ti ko, fo a maŋ daa ite ye n so kodoo la baŋ? A daata n ɲe le, ŋa i so kodoo la. Wo daata le. Muhammad Lamin Jani, a maŋ daa i ye Tooma so kodoo la baŋ, Muhammad Lamin Sise? A maŋ daa i ye a so kodoo la? A daata. Alamaniyo soori kodoo le, i ye a maarii, i ye a so kodoo la le. Bari i maŋ a so hadamadiŋo jaatoo la, hadamadiŋo jaatoo buka ɲiilaa. Wo buka ke soori feŋ ti. Hani. Wa atu nisaa saduqatihinna nihlatan. Waaye, wo keta le. Wo keta le. Wo keta le. Moo kana a fo ko, diyaa kuyaa, kee le ɲanta wo naafuloo dookuu la. Hani. Sariyaŋ kiliŋ maŋ wo fo de wo. Hani, sariyaŋ kiliŋ maŋ wo fo. Kaatu niŋ ka a tara ko korosiri bi jee, futuwo la tunkuŋolu naata le. Waliyo bi jee. Futuu naafuloo bi jee. Kee niŋ musoo bi jee. Seedoolu bi jee. Seedoolu bi jee. A pareeta. Sila jamaa le be a yitandi la ko wo maŋ beteyaa. Kuu daariŋo lem. Kuu daariŋo lem, nte fanaŋ na londoo la dooyaa. Kuu daariŋo lem. Aniŋ n na ɲininkaaroo la kaaɲaŋo. Ŋa a je ko kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a daata le. A daata le. Kuu loŋ miŋ daata, kaatu i ka a sumandi dinkiraalu minnu la, wo daata kiilaa dammaa le. Komi ko musoo ye naa a ye a faŋo niilaa a ye. Wo musoo, ate ye a futuu, walla a ye a niilaa dooyaa. Nte ŋa a miira ko wo daata kiilaa dammaa le. I ye a loŋ jee. I ye a loŋ a ka ɲaami foorolaalu bulu le de. A meseyaata baake. Haa, ɲiŋ ne ka ɲaami i bulu. A meseyaata le. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Biriŋ a daata a ye, musoo ye naa loo, a ko a ye ko, n lafita i ye n ke musu ti. Ŋa n faŋ dii i la le. Ala ko a ye ko, khalisatan laka min dunil mu'minin. Wallaahi. Khalisatan laka min dunil mu'minin. Ala ye wo le fo a ye, a ko a ye ko ɲiŋ mu keeri feŋ ne ti, i dammaa le taa mu. Kiilaa niŋ a ye musoo je, a ye a kanu doroŋ, a pareeta a ye ke a la musoo ti doroŋ, a daata a ye saayiŋ. Alkuraana kuloo le ko a ye ko a daata le. Niŋ i ye i la diŋ musoo fanaŋ taa, i ko a ye ko ŋa a dii i la le, kana futuu naafuloo ke jee, a daata a ye. A daata a le. Niŋ musoo naata fanaŋ, a ko a ye ko ŋa n faŋ nii i la, wo fanaŋ daata kiilaa ye. Bari wo daaroo, niŋ i ye Alkuraanoo kisikisi, a taata le fo janniŋ a be mee la doroŋ Ala ye a condemn. Condemn, waaw. Mansa Tallaa ye a condemn. Tumoo meŋ na a kissatoo jamfata. Bari a niŋ Naa Aysatu ɲolu le ye problemoo soto. Fo a ye i kumandi ka feŋ taamandi jee meŋ i ka a tolaa khiyaar. Khiyaar, haa. Wo le ka a fo i ye ko, niŋ ali ye n tomboŋ, woto ali si, ali ye ali faŋ majiɲe Ala kamma, nte Muhammad. I ye a loŋ musoo a niŋ a futuu kee, niŋ Ala maŋ musoo soomantaa beŋo la, puru a ye futuu kee respect, a ka koleyaa baake. A ka koleyaa le. Wo kamma la, ɲiŋ waaliriŋolu buka baayi i keema. Buka baayi. Hani kiilaa a niŋ a la musoolu be siiriŋ wo le ɲaama nuŋ. I ye a batandi le, a dewuta fo labaŋo a ye i kumandi ko, niŋ ali ye nte le tomboŋ, woto puru ŋa ke ali kee ti, woto ali n muta Ala kamma. Niŋ meŋ ye a je ko i te futuu la nte ye, yamfa nte ye, i ye taa. A ye a fo Naa Aysatu le foloo foloo ti. Naa Aysatu ko a ye ko ŋa Ala niŋ a la kiilaa le tomboŋ. N be tu la i bulu le. A ye moo wo moo ɲininkaa doroŋ, i ko a ye ko ŋa Ala niŋ a la kiilaa le tomboŋ. Ala fanaŋ ye wo musoolu juloolu joo, a ko a ye ko, ate daa la buray i ye ɲinnu faliŋ kotenke musu koteŋolu la. Wallaahi. ولا أن تبدل بهن من أزواج. ولو أعجبك حسنهن. ولو أعجبك حسنهن. Niŋ i ye musoo je kotenke i ye a kanu ɲaa wo ɲaama, a maŋ dee. Ɲinnu dammaa le mu i la musoo ti saayiŋ. Wo le mu ɲiŋ ti a te musu doo kafu noo la. Hani, hani. Bari niŋ i naata a jiibee, Ala ye firiŋo ke ntolu ye jee, Ustaz. N be naa kaŋ ne. Aha, bisimilla. Ali Sabuni, a ye kitaabu doo dadaa, a ye a tolaa Subuhat hawla ta'addudi zawjati Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kitaabu ndiŋ ne mu. Ɲiŋ masaayiloo dammaa a ye wo le naati jee. A ko, moolu mennu ka safeeroo ke ka a fo ko, Muhammad, muŋ ne ye a tinna a ye a faŋ dandi musoolu bee ye, a ye a la mantoolu dandi musu naanoo to, haa. A ko, ɲiŋ lonnaa ko, wo moolu i maŋ korosiroo le ke, bari ntolu kuu le daata ntolu ye meŋ maŋ daa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaatu i si musu naanoo bee bula noo luŋ kiliŋ. Ite naafulutii baa, i ye taa musu naani koteŋ futuu bii luŋo la. Wallaahi. I ye i bee katandi. Muhammad maŋ wo noo. Janniŋ jaari i ye i bee bula. I ye doolu fanaŋ. Istibdala zawjin makana zawjin. I ye taa doo koteŋ futuu. Wo maŋ ke musu 12 ti saayiŋ. Naani fo siiɲaa saba, wo nte 12 ti. Wo le ye a tinna, jee moo kana jee konte faŋ. A daata kiilaa ye, a maŋ daa ntolu ye. Bari ntolu fanaŋ kuu daata ntolu ye, meŋ maŋ daa kiilaa ye. Sallallahu alayhi wa sallam. A be teŋ ne, a la maniyoo miŋ ye a loŋ ko a haramta. Jee, ŋa Mandinka keebaalu ɲininkaa, i ko a buka ke. Wo buka ke. A la maniyoo meŋ haramta, wo lem ka musoo jaatoo niilaa. Bututu maŋ funti. Woto naafuloo maŋ funti. Wo le haramta. Wo lem feŋ ti meŋ haramta. Donc kaari nte le ŋa i wuluu doroŋ, i be taa la kaariyaa bii, i ye taa i laa jee, ŋa futuwo ɲooyandi ali teema le. Wo musoo maŋ feŋ soto. Ate le taa mu naafuloo ti meŋ a ɲanta a domo la. Musoo ɲiŋ na, a la futuu naafuloo a faa taa nte. Wuluu faalu si wo loŋ, ko i wuluudiŋolu la futuu naafuloolu i taa nte. I maŋ ɲaŋ na butuutoo domo la jee niŋ dindiŋo maŋ naa, musoo maŋ naa a ye feŋ dii i la jee. I maŋ ɲaŋ na kaniŋ na fanaŋ, kaniŋ ɲaa miŋ ye a loŋ ko diyaakuyaa a be feŋ dii la i la le. I ɲanta i ye i lamoyi. Niŋ a ye meŋ dii i la, i si a domo. Niŋ a maŋ meŋ dii i la, ate le taa mu a la naafuloo ti, komiŋ naati jii boŋo be ɲaamiŋ. Musoo la futuu naafuloo a dammaa le taa mu. A wuluubaa fanaŋ na feŋ ti jee. A maŋ feŋ soto jee, a dammaa le taa mu. A baariŋ keelu fanaŋ wo ɲaama. A la kaabiiloo muumee bee fanaŋ wo ɲaama. Ɲiŋ ne mu Ala la kitaaboo ti de. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Hinna, wo mu damiiru ta'nis le ti. Itolu le taa mu ɲiŋ futuu naafuloo ti. Niŋ i ye musoo niilaa ɲiŋ futuu naafuloo maŋ funti, i ye a lamani wo ɲaama, wo le haramta. Bari Mandinka keebaalu ko wo buka ke. I ko moo le ka walanteeri a ye wo futuu naafuloo ke. Wo maarii a ye kee le so naafuloo la. Niŋ ŋa n diŋo niilaa ite kaŋ, ite Siise. N ko i ye ko n na ɲiŋ diŋ musoo de, dalasi 1000. Wo le ɲanta ke la a la futuu naafuloo ti. A kafuɲoomaalu mennu be kaabiiloo kono bee, i ka ɲiŋ 1000 naa. Nte ŋa 1000 konte ŋa a duŋ i bulu, walla ŋa a duŋ i ye moo meŋ kii, ŋa a duŋ a bulu. A ye ye a bee ke, a pareeta, ŋa musoo parendi, ŋa a dii ite la. Waaye, wo daata le, waaye nak ŋa i so kodoo la le. Kodoo moo ka a soto le, a ye daa niŋ ɲiŋ siloolu la le. I ye a dookuu le, dookuwo meŋ maŋ haraam. I ye a loŋ dookuu ɲaa doolu bi jee wo haraamta le. Bari i ye a dookuu le, dookuu ɲaa meŋ maŋ haraam. I la kodoo le, ite le taa mu. Walla i faamaa, walla i baamaa, walla i baadiŋo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ke la le sariyaŋo kono, wo le faata. I ye i niyo dii i la jee, ite le taa mu wo naafuloo ti waayi. Niŋ i ye a dundi musoo kono a beteyaata. Walla moo le ye i sadaa a la. Walla moo le ye jakoo bondi a ye a dii i la, ite le taa mu, walla moo le ye i so a la. Ɲiŋ mu sooroo le ti, moo le ye i so naafuloo la. Halamaniyo daata le. Kuu daariŋo le mu. Ntolu baadiŋolu bee si a loŋ wo ɲaama. Alamaniyo, niŋ i ye a jiibee faŋ kiilaa la sunnoo le mu, sallallahu alayhi wa sallam. Alamaniyo kay, ntelu le lafita ŋa a bondi kiilaa la sunnoo kono, bari kiilaa la sunnoo le mu. Kaatuŋ kiilaa la sunnoo a ye miŋ fo hakoo niŋ wuluufaa niŋ wuluudiŋo teema, niŋ temboo miŋ na a wuluuta, a tili 7 jaŋo walla a tili seyoo, i ye a too laa, wo mu kiilaa la sunnoo ti miŋ ye a loŋ ko deenaanoo la hakoo le mu ite faa kaŋ. Niŋ a siita sunna taa la, i ye a samba sunnoo to. Niŋ a siita Alkuraana karaŋo la, i ye a buloo safa a ye Alkuraana karaŋo ke. Niŋ a siita futundiroo la, kee le mu, musu le mu, ite faa le ɲanta a futundi la. Saayiŋ daliili jumaa le kamma dinkee, niŋ i ye dimmusoo je a ye dinkiraa kendoo to, i ye naafuloo bondi, i ye a ke wo dinkee la musoo la kuwo to, futuwo ye daa a niŋ wo teema. Wo futundoo be kaŋ ɲaamiŋ, wo hakoo be kaŋ ɲaamiŋ, i dimmusoo fanaŋ meŋ te, i ye dinkiraa kendoo jiibee, i ye a loŋ ko a la nafaa le be ɲiŋ dinkiraa to. Siniŋ saama, a be dahaa soto la jee le, warante, a be Ala soto la jee le, a be alikiyaama soto la jee le. I ye i la naafuloo bondi, ko i ye dinkee la naafuloo bondi ɲaamiŋ, i ye a ke wo dimmusoo la kuwo to, i ye a dii wo kee la, i ko wo haramta. Saayiŋ i ye dinkee taa daandi, haramuyandi. A ye a tara ɲiŋ moo fuloo bee la hakoo le be ite faa kunna. I ɲanta i bee futundi la. Kaatuŋ futundiroo ɲiŋ, alifaa hakoo be wo le kunna, a ye a diŋolu futundi, wo keta dinkee ti, dimmusoo ti. Woto niŋ a ye a tara m be kiilaa la sunnoo nooma la, yaara alamaniyo kiilaa la sunnoo le mu, n te a bondi la noo wo kono. Nte ŋa ɲiŋ ne je jee, Ismaila be miŋ fo la ye tambi. Ismaila, hekatu janniŋ, niŋ i be diŋo alimani la, fo dimmusoo le mu baŋ, fo dinkee le mu? Anduŋ i lafita ɲiŋ ne la, misaali fee, i la dimmusoo ka a dii kewo la, Ala niŋ a la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam. Saayiŋ niŋ a ye a tara dimmusoo ɲiŋ, a la jeroo to, kewo ɲiŋ, a ŋaniyoo maŋ tara a ye, waraŋ a maŋ lafi a la. Fo ite faa, i si a diyaaku, i ye a forcer noo a ye futuu wo kewo ye? Sariyaŋo ye a daa ko dimmusoo, a la kee foloo faa le ɲanta a tomboŋ na a ye, ka a dii a la. Bari a si ke ko fanaŋ i ye musoo la duɲoo ɲini de, i te a forcer la ka a dundi kuwo kono, i ye a loŋ ko a kuyaata a ye. Doo bi jee, niŋ a keta, a si naa ke siloo sooke si naa kuŋ jee miŋ ye a loŋ ko a si ke futuwo la laɲuru sila ti. Bari i ye ɲiŋ dandi jee le ko i si a la duɲoo ɲini. Bari fanaŋ i ye yaamaroo ke ko musunkutoo a la kee foloo faa le ɲanta a tomboŋ na a ye. Baawo faa ate ye a loŋ ne lasiloolu minnu beteyaata. Aniŋ minnu ye a loŋ ko Ala ɲaasilaŋo be i to, Ala batulaalu mu i ti, aduŋ a ye boɲotoo ke juuna janniŋ a be wo diŋo wuluu la. Doo bi jee dindiŋo a si lafi dinkiraa la miŋ ye a loŋ ko ɲaadaalu le ɲoo ɲaabo, bedoo kono walla dinkiraa koteŋ walla kuu koteŋ. Yoo, itolu si lafi wo la, bari wo koomoo jamaa jamaa kayira te wo to, faa le ye wo loŋ, dindiŋo maŋ a loŋ. Woto wo le ye a tinna sariyaŋo ye yaamaroo ke ko dimmusoo a la kee foloo faa le ɲanta a tomboŋ na a ye. Aduŋ fanaŋ niŋ a be a miila la a si a la duɲoo ɲini. Ustaz, bisimilla. Bari a nene maŋ kee soto foloo. A si a forcer ka kee dii a la. Wo daata le. Bari forcer ɲiŋ, misaali fee, alitolu tubaabu karanna, ali ka meŋ toolaa limitation. Misaali fee, dandulaa le be a la. Dandulaa le be jee. A ye dandulaa le soto. Wo forcer a ye dandulaa le soto. Misaali fee, faa la maslaha bi jee, dindiŋo la maslaha fanaŋ, sariyaŋo te ɲina la a la. Sariyaŋo ate buka soŋ ka ɲina feŋ na, feŋ wo feŋ na maslaha la. Hani beeyaŋo la maslaha, sariyaŋo te soŋ na a ye ɲina a la. Wo le ye a tinna, dindiŋo la maslaha fanaŋ, sariyaŋo be a kantandi la le. Niŋ i ye kisikisoo ke jee, lonnaalu taata le fo i ko, niŋ dindiŋo ye moo je miŋ ye a loŋ ko faa maŋ lafi a la le fereŋ, dindiŋo si sabari. Niŋ faa ye moo je miŋ ye a loŋ ko dindiŋo maŋ lafi a la fereŋ, dindiŋo si sabari. I labanta ɲiŋ ne kambeŋo keta jee. Kambeŋo keta wo le to. Tuma meŋ na faa le ɲanta forcer ke la. Bari niŋ a lafita forcer ke la, sunkutoo ka a ye ko n maŋ lafi, n maŋ lafi. A ye maanire ko ɲaa wo ɲaama a maŋ lafi a la. I ko fo a ye ko tenkuŋ de. Diyaa kuyaa kuwo, wo te taa la jee. Forcé ɲiŋ a ɲanta tara la feŋ ne miŋ ye a loŋ ko dindiŋo la jusulaa domandiŋ fanaŋ bi jee. Parce que a forcé noo a ye a dundi jee. Itolu niŋ i maŋ kambeŋ, i ka kuwo landi le. Fo janniŋ i ye Ala daani, fo janniŋ i be je la kambeŋ, dulaa je le miŋ ye a loŋ kambeŋo be tara la jee. Ɲiŋ ne mu de. Bari i ye a loŋ wo le ka koleyaa. I ka a je le ko faa waati doo bi jee a ka semboo le taamandi diyaa kuyaa. Waati doo bi jee dindiŋo fanaŋ si semboo taamandi diyaa kuyaa. Niŋ i maŋ lafi a la fanaŋ, i te futuu la a ye. Wo siyaata faŋ saayiŋ. A ka munnu yaamari sookoo si naa noo wo to, baawo i ka faa la waali. Doo bi jee, i ye a ke ŋaniyoo miŋ kamma, Ala si naa barakoo bondi jee. A si naa ke futuwo labaŋo ti, a si naa ke nimisoo ti. Jamaa jamaa faalu sawoo ka loo dindiŋolu la le. Ustaz, ŋa